uas mloog Vajtswv lus kawg nkaus thiab yog tias peb sib pab sib haum no, kuv pom tau hais tias yav tas los peb twb yog ib tug ntseeg zoo kawg, luag yeej pom yeej ntshaw peb pawg ntseeg thiab. Tab sis ib tug no zoo nkaus peb qw zog lawm xwb, txawm li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias hnub no mus tod xyoo tshiab no tuaj txhua tsav txhua yam, yam uas tsis zoo peb yuav muab tso tseg. Xyoo tshiab no mus peb yuav sib koom tes ua Vajtswv tes tes num kom haj yam loj hlob tshaj qhov qub ntawm no xwb, kuv cia siab li ntawd na. Qhov thib ib ntawm no kuv zoo siab ua sawv daws tsaug yog uas nej tseem tuaj ntawm no thiab tuaj sawv daws uas peb koom kawm Vajtswv txoj lus ua ke thiab. Es hnub no uas peb yuav kawm txog qhov hais tias uas peb tib neeg mas yeej nyiam txeeb luag tug los ua peb tug no na yog, lossis txeeb Vajtswv tug los ua peb tug tib yam nkaus thiab. Tej zaum muaj ntau zaus ces peb pom tau tias luag tus txij tus nkawm zoo nkauj zoo nraug ces peb cia li mus txeeb luag tus los ua peb tug, lossis peb pom tau hais tias peb twb muaj ib tug hauv vaj hauv tsev lawm, yeej zoo nkauj txaus yeej zoo nraug txaus lawm, tiam sis peb pom luag tus mas tseem zoo nkauj zoo nraug tshaj yus tus ces tseem xav mus txeeb luag tus los yus tus thiab, qhov no yog ib qho txhaum. Xav xwb uas peb pom tias luag muaj nyiaj muaj txiaj no na yog, ces thaum no ces koj thiab kuv peb tseem xav mus txeeb luag tej nyiaj tej kub los ua yus tus thiab, lossis mus tub sab mus nyiag lawv tej nyiaj tej kub. Txawm tias yus muaj tom vaj tom tsev, Vajtswv twb pub rau koj thiab rau kuv peb twb muaj txaus lawm, los koj thiab kuv peb lub siab mas yeej meem ib tshwm zoo li ntawd, peb tseem xav mus txeeb lwm tus los ua peb tug tib yam nkaus. Lossis qhov tseem ceeb tshaj muaj ib qho uas peb niaj hnub uas nyiag leej twg tus mas yog Vajtswv tug no yog, koj thiab kuv peb niaj hnub nyiag Vajtswv tug los ua peb tug. Vajtswv twb pub txhua tsav txhua yam rau koj thiab rau kuv tas lawm los koj thiab kuv peb tseem nyiag Vajtswv tug qee qub thiab. Yog li no, koj thiab kuv peb puas xav tias Vajtswv xav li cas, how does God feel, thaum koj thiab kuv peb nyiag Vajtswv tug no na yog? Yog li no uas kuv muab qhia ib qho story qhia rau peb tso es peb thiaj li paub txog tias how do we feel. Yog li no ces muaj ib hnub muaj tus txiv neej uas nws yuav hla kev yog, ces thaum nws yuav hla kev no ces uas nws nqes qhov sidewalk mus rau hauv ces mus li ob kauj tsuam xwb, ces muaj lub tsheb tsav mus ceev ceev tod los ces cia ntsuj kiag brake nrov qeb tod ntse kiag tod. Lub tsheb ntawd iav dub nciab xwb tsis pom leej twg li os. Ces uas tus txiv neej no ntshai tsis ntshai ces nws khiav rov qab los rau tim uas sidewalk thiab. Ces nws mam li saib seb lub tsheb nws pom ntse los lub tsheb pom mus, lub tsheb yeej ntse lawm. Ces no nws rov qab nqes mus kab xws li uas plaub tsib dag tom ntej thiab lub tsheb rov qab leeg kiag nrov vooj los nrov qeb kiag tod thiab xwb. Ces tus txiv neej mas ntshai tsis ntshai mas rov qab khiav kiag thiab los tim sidewalk thiab. Ces uas nws mas ntshai ntshai tsis cuag tsi li. Ces nws tos ib nyuag pliag li 5 nas this nws saib lub tsheb los lub tsheb tseem ntse tias qub. Yog ces nws xav tias tej zaum lub tsheb ntse lawm lauj zaum no na, ces tej zaum tsheb pom nws lawm ces uas nws hla tau kev lawm. Ces nws hla mus txog kiag tom plawv xwb ces lub tsheb rov qab nrov vooj tod los ces ntse kiag qeb no ces txog kiag kab li ib dag ntawm nws xwb lauj. Ces thaum ntawd ces uas nws tseem npau taws thiab tshee thiab ntshai thiab ces nws txawm mus xauj seb leej twg tsav tsheb zoo li ntawd ne no ces nws txawm mus saib sab uas driver side no yog. Ces lub qhov rai nws maj mam nqes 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 ces pom ib tug nas ncuav tso lub tsom iav dub nciab tsav lub tsheb. Ces tus nas ncuav hais rau nws hais tias, see, do you know how I feel? Thaum peb taug kev peb hla kev nej tsav tsheb cuag no los yog peb ntshai npaum li cas na, nej ntshai tib yam nkaus li yog. Peb thov Vajtswv kev tsaug. Ua tsaug peb leej txiv Vajtswv tus nyob saum tus yeeb ntsej muaj tsis loj kawg nkaus, ua tsaug rau lub sij hawm no koj tseem coj peb cov ntseeg txhua leej txhua tus tsis hais tus hlob tus yau, peb tuaj ua ke rau koj lub tuam tsev ntawm no Vajtswv, es peb tuaj tso peb tej kev txhaum tseg tuaj mloog koj tej lus nyiaj lus kub li vam thiab cia siab tias hnub no koj tseem txhawb tau peb lub dag lub zog, kom peb txoj kev ntseeg ruaj ntawm koj thiab kom peb yuav muaj txoj kev hlub kom peb sib tawm taub rau qhov tseem ceeb tshaj plaws kom txog hnub no koj txoj lus nkag tau rau peb lub siab xwb. Es txhua puas yam tsav ntawm Vajtswv peb tais thiaj thov ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe zoo, Amees. Yog li no tus nas ncuav ntawd nws yeej hais rau tias peb mas ntshai npaum li no, ntshai npaum li koj ntshai thiab ntag, thaum nej tsav tsheb mas nej tso tug tsi ntawd los mas peb ntshai tib yam li ko ntag. Now you know how I feel. Yog li no cov kwv tij phooj ywg, tej zaum peb xav tias, peb xav paub tias Vajtswv nws feel li cas thiab no yog li no peb xav tias I want to be God for one day. Peb xav ua Vajtswv lossis ua Vajtswv hauj lwm mus rau ib hnub seb zoo li cas no na. Tab sis kuv pom tau tias peb ua tsis tau Vajtswv txoj hauj lwm mus rau ib hnub rau hais tias, nco ntsoov hais tias uas Vajtswv mas peb zaum peb xav hais tias nws ua tau txhua tsav txhua yam, nws ua tib snap finger no xwb mas txhua tsav txhua yam tau tag nrho yam nws siab nyiam no yog. Ces peb xav ua Vajtswv txoj hauj lwm rau ib hnub tab sis Vajtswv txoj dej num ntawd ua rau koj thiab kuv peb ua tsis tau. Vim tias ib yam li qhov ua lub movie Bruce Almighty no yog nws ua hauj lwm mus rau ib hnub ntawd xwb mas ua rau nws mas plaub hau dawb tag nrho plaub hau plig tsi xwb vim tias billion billion tus neeg na. Lawv uas xa cov prayer tuaj rau Vajtswv nkaus xwb. Muaj txhua tsav txhua yam Vajtswv tau saib tau xyuas, peb ua tsis tau Vajtswv txoj dej num kiag li. Peb yeej feel tsis tau qhov Vajtswv feel ntawd, peb feel tsis tau li. Lossis peb xav tias peb xav ua uas Tswv Yexus txoj dej num rau ib hnub, lossis peb xav ua Tswv Yexus for one day. Yog li no kuv hais rau peb hais tias tej zaum koj thiab kuv peb xav tau yuam kev thiab rau qhov tias peb yeej theej tsis tau peb tus Tswv Yexus kiag li. Peb tus Tswv Yexus yeej tau hais tias nws yeej tsis muaj chaw pw li, tsis tas no xwb nws yeej taug kev xwb, tsis tas xwb muaj tej lub sij hawm nws tsis muaj dab tsi noj. Yog li no koj thiab kuv peb ua puas tau li ntawd? Niaj hnub no koj thiab kuv mas peb yoo tsis tau 5 nas this li, yoo mas xav tua neeg xwb. Tsis tas no xwb, Tswv Yexus thaum uas nws raug lawv muab nws tua saum ntoo khaub lig qaib ntuag ntshav nrog, thaum lub sij hawm ntawd mob npaum li cas, peb hlais ib tug ntiv tes lossis hlais ib qho twg ntawm peb lub cev xwb, peb twb txoj sia twb nyob ntawm qhov ntawd xwb na yog. Es Tswv Yexus li ntshav ntuag li ib ntos li no los uas nws twb nyiaj dhau lawm, yog peb ua tsis tau Vajtswv los sis Yexus txoj hauj lwm ntawd ib hnub. Peb mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Mathais tshooj 21 nqe 33, es peb mus nyeem seb nws hais li cas, peb mam nqes ib zuj zus yog. Nyob rau hauv nqe 33, Mathais tshooj 21 nqe 33 nws hais no hais tias, Yexus hais tias, nej ua tib zoo mloog, kuv yuav qhia ib zaj lus piv txwv rau nej. Muaj ib tug yawg muaj ib thaj teb, nws xov laj kab cig nws cog txiv hmab rau hauv, nws khawb ib lub qhov tsuam txiv hmab thiab ua ib lub tsev zov. Nws muab tso rau ib co neeg tu faib txiv hmab, tom qab ntawd nws mus dua nws lub teb chaws lawm. Yog li no cov kwv tij phooj ywg, lub sij hawm ntawd uas Tswv Yexus nws hais txog cov lus ntawd, paj lug ntawd mas nws hais txog thaum lub sij hawm uas Tswv Yexus los nyob ntawd xwb os. Ces uas muaj ib tug tswv coj los ua qhov lus piv txwv ntawd, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws Tswv Yexus yeej qhia tau tias tus tswv vaj ntawd ces yeej yog Vajtswv. Tsis tas no xwb, uas lub vaj txiv hmab ntawd no ces yog lub teb chaws Ixayees na rau lub sij hawm ntawd na. Ho cov txiv hmab ces cov neeg Ixayees uas nyob lub teb chaws ntawd. Es cov uas tu lub vaj ces yog uas cov pov thawj hlob thiab cov uas txib ces Vajtswv lus, ces cov ntawd yog cov tu lub vaj. Vajtswv lossis tus tswv yeej tsim tau lub vaj ntawd tiag tiag huv tib si lawm es thiaj muab tso rau lawv. Peb mus nyeem nqe 34 seb nws hais li cas ntxiv. Nqe 34 nws hais tias, thaum txog lub caij txiv hmab siav, nws txib nws cov tub qhe mus sau cov txiv hmab uas yog nws tug los rau nws. Yog li no, lub sij hawm ntawd tus tswv paub hais tias cov txiv hmab nws twb siav siav lawm no yog, siav siav lawm cov no thiaj li xa uas cov tub qhe mus sau yam uas yog nws tug rau nws. Yog li no thaum lub sij hawm ntawd Vajtswv thiaj li uas tso uas ib co tub qhe los rau haiv neeg Ixayees, vim tias Ixayees yog cov uas txiv hmab uas twb siav siav lawm. Yog li no Vajtswv thiaj li tso uas xib hwb Yaxayas, xib hwb Eliyas, xib hwb Yelemis tej no mus coj mus qhia Vajtswv cov me tub me nyuam kom lawv los cuag tau rau Vajtswv, kom lawv los nyob rau ntawm Vajtswv no. Nqe 35 txog 36 peb nyeem ntxiv thiab ces peb mam tham dua rau qhov ntawd. Nws hais tias, thaum tus tswv xib dua ib co tub qhe coob dua thawj pab mus, cov neeg tu lub vaj ua phem rau cov tub qhe ntawd ib yam nkaus li thawj zaug thiab. Thaum kawg tus tswv vaj ntau zog lawm, peb yuav li ntawd. Ces qhov no nws qhia tau hais tias thaum uas tus tswv vaj ntawd nws pom tau hais tias nws xa ib co mus ces lawv twb muab tua tas lawm thiab no na yom, ces yog li ces tseem xa ib co coob dua qhov qub no mus rau thiab, ces seb yuav zoo li cas, vim tias tej zaum thawj pab mus ces tsis lav kim, tab sis phab thib ob no coob tshaj cov ntawd ces mus tej zaum lawv yuav uas hwm tus pab ntawd thiab ces lawv yuav tsis ua cas rau no na. Ces nqe 37, tab sis cov ntawd mus ces txawm li cas los lawv yeej muab tua tag nrho tib si li lawm thiab no na. Ces peb mus nyeem nqe 37 txog 39 seb nws hais li cas, nws hais tias, thaum kawg tus tswv vaj nws txib nws tus tub mus, nws xav hais tias, nyaj lawv yuav hwm kuv tus tub. Tiam sis thaum cov neeg tu lub vaj pom tus tswv vaj tus tub tuaj, lawv sib ntxhi hais tias, tus no yog tus tswv vaj tus tub, peb cia li muab nws tua pov tseg, peb thiaj li tau nws thaj teb. Lawv txawm ntes kiag tus tub ntawd thiab muab mus rau sab nraud vaj nraud thiab muab nws tua pov tseg. Yog li no, lub sij hawm ntawd tus tswv vaj tau pom tau hais tias nws xa coob npaum li cas mus sau yam uas yog nws tug los rau nws los lawv muab tua tas huv tib si li lawm. Yog li no, lub sij hawm ntawd nws thiaj tau xav txog tias yog kuv xa kuv tus tub mus ces tej zaum lawv yuav respect tus tub vim tias yog kuv tus tub lawm, kuv yog tus tswv vaj. Yog li no nws thiaj xa nws tus tub mus rau uas thaj av lossis thaj teb ntawd mus sau no na yog. Ces thaum tus tub no mus txog ces lawv pom tau hais tias Muaj ntau yam temptation rau lawv tus kheej lawm thiab ne yom, ces lawv thiaj muab tus tub no tua no na. Es vim li cas lawv muab tus tub no tua no na, lub sij hawm ntawd na? Yog li no, tej zaum lawv muaj ib qho kev sim siab thaum lawv pom tias tus tub ntawd tuaj ces lawv xav muab tua vim tias lawv xav txeeb tau yam, yog ces muaj kev sim siab no yom, temptation. Yog li no kuv qhia ib qho story rau peb hais tias muaj ib tug txiv neej na, nws ua npau suav pom hais tias nws mus txog saum ntuj ceeb tsheej no na, ces nws mus txog ntawm uas lub rooj vag, ces nws pom hais tias muaj ib co clock lossis ib co moos ntau ntau dai ntawm tus nrab laj kab ntawd no na, ces muaj billion billion lub xwb. Ces nws tsis to taub ces nws saib mus saib los nws tsis to taub li, ces txiv Petus mas tawm hauv uas lub rooj vag tuaj. Ces uas txiv Petus hais rau tus txiv neej no tias, Me tub, ua cas koj pheej nyob ntev ntev ntawm ko na? Ces tus me tub no lossis tus txiv neej no hais tias, Txiv Petus, kuv tsis to taub li vim cas muaj cov moos ntau ntau tag npaum li thiab tsis tas xwb, nyias khiav nyias, nyias txawv nyias li. Ces txiv Petus hais rau nws hais tias, Me tub, ib lub moos nws represent ib tug tib neeg hauv ntiaj teb, ho uas tus pas nws dhia ntawd mas yog tias leej twg ua ib txoj kev txhaum ces tus pas ib nyuag dhia ib nyuag txav, ib nyuag txav, depend txoj kev txhaum. Yog li no ces tus me tub ntawd lossis tus txiv neej hais tias, Txiv Petus, yog li no kuv lub yog lub twg? Ces txiv Petus hais tias, Ab, me tub, koj lub ces peb muab siv ua kiv cua rau hauv peb lub tsev lawm, vim tias koj lub mas kiv cua nkaus lub kiv cua 24 hour li ces peb coj mus siv rau peb lub tsev lawm. Yog li no ces lub sij hawm ntawd kom tej tes peb cov tuaj hauv no mas peb lub moos nws tsis khiav npaum ntawd na, yog khiav npaum ntawd tej zaum peb tsis ntseeg Vajtswv zoo na. Tab sis thaum lub sij hawm ntawd uas cov neeg uas tu lub vaj ntawd ces lawv lub siab mas muaj temptation npaum li ntawd, muaj kev txhaum npaum li ntawd ces khiav npaum li ntawd lawm na. Tej zaum lawv muaj temptation li ntawd ces lawv xav txog tias yog lawv tua tus uas tub ntawd ces lawv yuav tau thaj av ntawd, lawv yuav txeeb thaj av ntawd, los sis no xwb lawv tsis xav them nyiaj rau tus owner ntawm cov av ntawd, lawv tsis xav them nyiaj rau, los sis lawv xav become independent, lawv tsis xav kom uas tus tswv nws pheej uas tuaj kav lawv tas zog, sau lawv se tas zog li, ces lawv muaj ntau yam li ntawd los sis tej zaum lawv twb tsis respect tus owner ntawd no. Nws muaj ib qho tias uas puag thaum ub na yom, uas muaj ib co uas neeg lawv hu tias cov uas sharecroppers no, cov no mas thaum lub sij hawm uas cov neeg uas Askiv na lawv tuaj rau teb chaws Amelikas teb ntawm no, lawv tuaj ces uas cov xub tuaj mas lawv tau av ntau los ces cov tuaj tom qab zog ces lawv tsis tau av no ces thaum cov tau av ntau ces uas lawv tsum hais rau cov tuaj tshiab tias nej borrow kuv cov av es nej cog qoob loo los tau na, nej cog qoob loo rau, tiam sis txog xyoo no ces nej muab 10% rau kuv na. Ces lawv kam rau tias lawv tsis muab av ces lawv kam ces lawv ua ces thawj thawj xyoo ces lawv tau qoob loo ntau ntau ces lawv zoo siab los muab 10% rau tus uas tswv av ntawd. Xyoo thib ob ces uas lawv muaj ntsis tawv ncauj lawm, lawv muaj ntsis tsis kam lawm, rau qhov tias lawv hais tias av no mas lawv tseem yog tus khwv, lawv tseem yog tus khawb, lawv tseem hu tej kwj tej no, lawv tseem uas cog qoob loo rau mas lawv tseem nthua nroj, lawv tseem tua tshuaj txhua tsav txhua yam yog lawv li lawm xwb, ces lawv tsis kam muab 50, 100%, 10% lawm, tiam sis lawv muab 5% lawm xwb. Ces lawv tseem nrog tus tswv sib cav sib ceg thiab os, ces ua rau tus tswv nyuaj siab kawg los tus tswv tias kav liam, tau 5% lawm ces kav liam. Ces xyoo thib peb tuaj ces lawv tsis kam lauj, lawv tias txhua yam peb tuaj tau peb xyoos no yog peb li lawm xwb, peb tsis kam them rau tus tswv lawm. Tsuas hais tias txhua tsav txhua yam tej noob qoob noob loo txhua tsav txhua yam peb ua lawm xwb, thaj av nws li tab sis peb yog lub dag lub zog peb xwb, peb tsis kam muab li. Yog li no lub sij hawm ntawd tus tswv thiaj li muab lawv ncaws tawm lawm thaj av no. Yog li no cov kwv tij phooj ywg, zoo li koj thiab zoo kuv thiab, kuv tsis paub tej zoo li cas tab sis thaum kuv mas kuv xav tau ib txoj hauj lwm kom zoo na yog es lawv them nyiaj zoo thiab lawv them nyiaj ntau dua kuv qhov mas kuv yeej txhos caug thov Vajtswv, kuv yeej kom xib hwb lawv thov Vajtswv kom cov ntseeg thov Vajtswv rau kuv es yog tau txoj hauj lwm ntawd lawm ces kuv yuav muab 10% rau Vajtswv. Yeej yog Vajtswv tug ntag, kuv yeej muab kiag rau Vajtswv vim tias yog Vajtswv tug, es Vajtswv koj pab kuv kom kuv muaj tau txoj hauj lwm ntawd xwb ntag. Ces xib hwb mus rau cov ntseeg txhua leej txhua tus tuaj ces thov Vajtswv ces zaum no kuv tau lawm lauj, kuv tau txoj hauj lwm lawm. Yog li no, thawj thawj hli ces kuv tias, Ab, ua Vajtswv tsaug, txoj hauj lwm no Vajtswv pub rau kuv tiag, kuv tau lawm. Yog tsis muaj Vajtswv ces kuv tsis tau txoj hauj lwm no. Kuv mus interview mas yooj yim tshaj plaws, kuv mus interview neeg coob npaum cas lawv txais kiag kuv lawm. Qhov no ua Vajtswv tsaug ces thawj thawj hli kuv muab 10% rau. Ces uas hli thib ob ces kuv muab xav mus xav los kuv tias, yog ntawm kuv xwb na, tias niaj hnub no yog kuv sawv ntxov mus hauj lwm xwb, tsis tas no xwb uas yog kuv lub tswv yim thiab kuv lub dag lub zog xwb, ces uas tej zaum tsis muaj Vajtswv lawm ces kav liam, kuv tsuas muab 5% lawm xwb, kuv tsis muab 10 lawm. Ces kuv muab li no rau Vajtswv los Vajtswv tias kav liam no, ces koj txom nyem thiab ces 5% it's okay. Ces hli thib peb tuaj txog ces kuv tsis nco qab txog Vajtswv lawm. Kuv tias 300 ntawm 300 no ces Yog kuv muab rau Tshawj ces kuv twb lose 300 lawm, 300 no kuv coj mus down payment lub tsheb lawm yeej tau lawm. 300 ko nws yuav TV tshiab tshiab lawm yeej tau lawm, kuv tsis kam muab tso lawm, tsis muaj Vajtswv lawm, ces thaum ntawd koj thiab kuv peb tsis tau koob hmoov lawm. Tsis ntev tom ntej xwb tej zaum peb txoj hauj lwm yog poob, Vajtswv muab txoj hauj lwm no pub rau lwm tus lawm, yog peb tsis ua raws li Vajtswv hais. Tsis tas no xwb, lub sij hawm no kuv xav muab tham me ntsis thaum no mas thaum ub ces muab xav txog tias lub sij hawm ntawm no ne zoo li cas thiab, tso tias thaum lub sij hawm uas peb tus Tswv Yexus nws twb tuag lawm es nws sawv rov qab los lawm na yog, es nws yuav mus rau saum ntuj ceeb tsheej nws hais li cas, nws hais tias, kuv yuav mus mas kuv xav kom uas kuv Txiv tso ib tug hluas nraug nej nyob na. Es tus ntawd yog leej twg? Yog Vaj Ntsujplig na yog. Ces dhau ntawm ntawd tseem Vajtswv tseem tso ib co hluas nraug peb nyob thiab os, tsis yog tus Ntsujplig xwb na. Tiam sis koj thiab kuv peb cov ntseeg Vajtswv peb disrespect peb cov uas tus Vaj Ntsujplig ntawd ua ntej. Tus ntawd mas nws nyob hauv peb lub siab na, tsis hais leej twg, tsis hais koj hais kuv tias nyob hauv peb sawv daws cov ntseeg lub siab. Tiam sis thaum koj thiab kuv peb ua txhaum na yog tus Vaj Ntsujplig tias tsis txhob ua na, yog kev txhaum na. Peb cia li tsis respect nws, peb cia li go over, peb cia li mus kev txhaum li lawm. Los sis nws hais rau peb tias txog Sunday rau noj mus church na, tiam sis koj thiab kuv peb tsis respect nws ces peb cia li mus ua si, mus nuv ntse, mus no lawm xwb, peb tsis nco txog hnub ntawd lawm, ces peb twb disrespect tus ntawd lawm no yog. Yog li no, tus uas tom qab ntawm tus uas Vajtswv tso los rau peb nyob ntawd, Vajtswv tseem tso ib co los rau peb nyob thiab, cov ntawd yog leej twg? Yog cov xib fwb. Cov xib fwb yog cov uas Vajtswv txib los na, Vajtswv hu lawv los nrog peb nyob. Rau qhov tias lub sij hawm uas Tswv Yexus mus saum ntuj lawm, Vajtswv tso tus Ntsuj Plig nrog peb nyob mas yeej tsis tau tas qhov ntawd os. Tus Ntsuj Plig nrog peb nyob xwb, tseem tshuav ib tug tseem yuav los qhuab qhia koj thiab kuv, coj peb los rau ntawm Vajtswv. Cov no yog cov uas yuav los sau Vajtswv tug rau Vajtswv, cov no yog cov xib fwb ntag. Es vim li cas peb yuav ua rau xib hwb lawv muaj kev nyuaj siab, tsis hais tus xib hwb twg li, lub church twg li, vim li cas peb cov ntseeg Vajtswv na, peb tseem yuav ua rau lawv nyuaj siab ua luaj? Peb nco ntsoov hais tias thaum ub Tswv Yexus hais qhov lus piv txwv mas yog thaum ub, tab sis tam sim no na, thaj av yog dab tsi? Thaj av yog peb lub church ntag, txhua lub church uas ntseeg Vajtswv ntag, thaj av yog txhua lub church. Cov uas crops lossis cov uas qoob loo ntawd es lawv coj mus cog ntawd yog leej twg? Yog cov believers, koj thiab kuv ntag, coj cog rau peb lub church, cog rau lub church tod, cog lub church tod ntag. Es cov uas tu lub vaj yog leej twg mas? Vajtswv yeej tsim kom muaj tag nrho li na, cov tu lub vaj yog cov txwj laug, cov tuav dej num, cov tuav kev tsuaj ntseg hauv lub church. Vajtswv yeej pom tias thaj av no Vajtswv yeej cog tau tib si li lawm, Vajtswv thiaj li hu ib tug coj los sau lawm nyob zaum no na. Es tus sau no yog cov xib fwb. Es vim li cas peb yuav ua rau xib hwb nyuaj siab ua luaj li, ua rau xib hwb nyob tsis taus li? Nco ntsoov hais tias tsis yog ib tug xib hwb na, txhua tus xib hwb Vajtswv yeej hu lawv los, yeej muaj plaub tsib tus xib hwb los zuj zus tas ib tug zuj zus li lawm, tiam sis vim li cas peb ua rau txhua tus xib hwb nyob tsis taus li, ua rau txhua tus xib hwb nyuaj siab ua luaj li? Es peb twb yog ib co ntseeg Vajtswv, lawv tsuas los collect peb rov qab rau Vajtswv xwb na. Twb lub sij hawm no los peb cov ntseeg twb ua siab siab lawm na. Es lawv los, lawv tsis hais tias los lam tau lam los ua hauj lwm dab tsi, lawv los cov thaum lwm hnub Vajtswv yuav los na, Vajtswv yuav xub uas taug lawv zaj ua ntej na. Yog lawv tsis ua txoj hauj lwm lossis lawv ua tsis yog, lwm hnub Vajtswv los lawv yuav raug txim na. Yog li no qhov uas lawv los mas lawv los sau Vajtswv tug rau Vajtswv xwb os. Peb nco ntsoov hais tias vim li cas Vajtswv thiaj li ua kom uas muaj ntau ntau lub church nyob rau ntiaj teb ntawm no. Peb paub tias ib khov nws tod yeej muaj church, lub khov nws tod yeej muaj church. Vim li cas muaj church coob npaum li no? Peb nco ntsoov hais tias ib lub church yog ib lub khaib thab ham na, yog peb xav li ntawd. Ib lub khaib thab ham na Vajtswv tso tias kom muaj cov thab ham nyob ntawm no ntag, es kom zov Vajtswv lub teb chaws lossis lub ntiaj teb ntawm no kom zov ntag, rau tias Ntxwj Nyoog is everywhere. Yog li ces Vajtswv thiaj li plan Vajtswv cov uas thab ham everywhere thiaj muaj church ntau npaum no. Tiam sis zoo li no na, yog piv xam hais tias muaj ib tug yog tias uas muaj kev tsaus ntuj los caum qab lossis muaj yeeb ncuab caum nws qab na yog, es nws khiav los txog lub khaib thab ham ntawd, es lub khaib thab ham ntawd twb tsis sib haum, tseem sib tua qees thiab no, tus ntawd los hauv ces kawg tuag xwb puas yog? Es yog li cas dim mas. Tiam sis yog tias uas tus ntawd nws los txog lub khaib thab ham ntawd, lub khaib thab ham ntawd yog ib lub uas sib haum sib koom tes, ces tus ntawd nws dim na. Ces cov yeeb ncuab los txog ntawm khaib no ces lawv tua tuaj ces khiav mus lawm xwb na, ces tus ntawd nws dim lawm. Es yog ib pawg ntseeg ntseeg Vajtswv yog zoo li ntawd. Es tsis tas no xwb, Ntxwj Nyoog yeej paub na, Ntxwj Nyoog yeej paub hais tias yog hais tias cov lub church twg yog uas sib cav sib ceg tsis sib haum, Ntxwj Nyoog paub tias hnub twg Ntxwj Nyoog xav tsuj lub church ntawd, xav ua lub church ntawd kom puas los Ntxwj Nyoog tias ok, muaj ib qho kev nyuaj siab xwb ces lawv yeej sib cav sib ceg lawm na, ces ntxiv ces lawv khiav lawm xwb, lawv tawg tas lawm, Ntxwj Nyoog tsis txhawj na. Qhov Ntxwj Nyoog txhawj mas yog qhov tias Cov tshawj uas muaj txoj kev sib hlub sib pab, sib koom tes ua Vajtswv tsev teej num, Ntxwg Nyoog txhawj rau lub ntawd. Vim tias Ntxwg Nyoog uas txoj kev nyuaj siab kev sib siab npaum li cas los lub tshawj ntawd tseem nyob stand tau. Zoo li thaum ub Amelikas teb chaws no, nws hais tias tuaj tua, xav tias overnight no ces ntshe Amelikas tus chij ces lawv twb yuav muab ua txo lawm, lawv tus chij Amelikas tseem nyob saud lawm. Tiam sis overnight Amelikas tus chij tseem nyob na, peb cov ntseeg Vajtswv tib yam nkaus. Tej kev nyuaj siab los txog peb tseem nco ntsoov hais tias, yeah, peb yog united, peb yog tib co ntseeg Vajtswv, peb yog tib co me nyuam ntawm Vajtswv xwb. Es yog hais tias peb ua tau na, Ntxwg Nyoog los ib vuag tas los peb cov ntseeg tseem sawv khov kho li qub na. Qhov no yog ib qho tseem ceeb. Peb muaj nyeem ntxiv nyob rau hauv nqe 40 mus rau nqe 41 seb Vajtswv txoj lus hais li cas ntxiv thiab yog. Nws hais li no hais tias, Yexus nug hais tias, yog li ntawd thaum tus tswv vaj rov qab los nws yuav ua li cas rau cov neeg uas tu lub vaj ntawd? Lawv teb hais tias, nws yeej yuav muab cov niag neeg phem ntawd tua pov tseg huv tib si, thiab nws yuav muab lub vaj ntawd rau lwm cov tu. Thaum txog caij faib txiv hmab, lawv yuav faib cov uas yog nws tug rau nws. Yog li no, qhov no Vajtswv yeej paub hais tias thaum kawg yuav zoo li cas no na yom, ces Tswv Yexus thiaj nug rau uas cov neeg uas nyob ntawd hais tias thaum kawg es uas lawv ua li no tas lawm yuav zoo li cas. Ces uas lawv teb rau Tswv Yexus hais tias thaum tus tswv rov qab los ces lawv yuav muab cov neeg ntawd tua huv tib si, thiab lawv yuav muab lub vaj ntawd coj mus cob rau lwm leej lwm tus lossis lwm pawg, es lawv yuav tu lub vaj ntawd. Thaum sij hawm uas cov uas qoob loo ntawd siav tas lawm, lawv yuav muab Vajtswv tug rau Vajtswv. Yog li no, peb nco ntsoov hais tias peb los tib yam thiab, thaum Vajtswv pub koob hmoov rau peb pawg ntseeg lawm, peb yuav tsum ua haum Vajtswv siab. Tsam ib hnub twg Vajtswv los ces txoj koob hmoov ntawd Vajtswv muab rau lwm tus lawm, vim tias peb twb tsis sib haum, es peb twb tsis ua li Vajtswv qhov, es peb twb tsis muab Vajtswv tug rau Vajtswv, ces Vajtswv yuav muab txoj koob hmoov ntawd mus rau lwm leej lwm tus, tseem pab lwm pawg lawm na. Nqe 44, nqe 42 hais li no, peb mus nyeem ntxiv nyob rau nqe 42 hais tias, Yexus hais rau lawv hais tias, nej tsis tau nyeem Vajtswv phau ntawv los? Zaj uas hais tias, lub pob zeb uas cov kws ua tsev muab xeeb tseg, lawv twb rov muab lub ntawd los teeb ua chaw ua kaum tsev lawm. Tus Tswv yog tus ua li ntawd, peb pom li ntawd peb xav tsis thoob li. Yog li no, qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus yom, rau qhov tias uas peb yeej paub tias uas lub pob zeb ntawd yog Tswv Yexus no na. Tab sis vim li cas tiam no peb tsis paub hais tias lub pob zeb ntawd yog Tswv Yexus lawm? Peb ua ib yam li cov neeg thaum ub tias tsis tseem ceeb lawm, peb muab xeeb pov tseg lawm thiab. Tej zaum peb yeej xav hais tias Tswv Yexus yog phau thaum ub xwb, tam sim no twb tsis muaj leej twg pom Tswv Yexus na. Yog phau book ntawm no nkaus xwb, yog Tswv Yexus nyob hauv no xwb, peb tsis ntseeg Tswv Yexus tsis tseem ceeb rau peb. Tab sis ib hnub twg peb cov ntseeg Vajtswv peb yuav pom xwb xwb. Txawm tsis cov ntseeg Vajtswv los hnub ntawd txhua leej txhua tus yeej yuav lees tias nws yog Vajtswv, tsis yeej tsis dim li na. Yog li no qhov no qhia tau hais tias lub pob zeb tseem ceeb ntawd niaj hnub nim no koj thiab kuv los peb ua tau yam twg los peb tsis qhuas Tswv Yexus, peb tsis qhuas Vajtswv li lawm. Peb xav tias los ntawm peb tus kheej ntawd xwb no na, es peb pom tias lub pob zeb ntawd tsis muaj nuj nqis. Yog li no thaum ub na yog cov uas neeg uas Askiv tuaj nyob rau sab uas east tod, ces lawv mam li hla uas sab east tod tuaj rau sab west no vim tias uas sab California no mas muaj kub ntau ntau no na. Ces lawv tsum hla uas cov Rocky Mountain tuaj mas lawv thiaj li tuaj rau sab California ntawm no, ces lawv taug ib txoj kev tuaj. Ces uas thaum lawv uas tuaj ces muaj tib txoj kev xwb ces txoj kev ntawd mas muaj lub pob zeb kab li loj li no ntag. Ces uas nyob hauv plawv kev no ces uas tab sis lawv tsis khawb na ces tshwm me ntsis saud xwb. Ces thaum uas cov uas wagon lossis uas cov laub uas lawv coj tuaj na, es nees rub na, tuaj txog ces uas tias lawv tsis zoo saib ces lub log mus tsoo pob zeb ntawd ces lub log tawg lawm, lub log piam lawm ces lawv tau nyob ib hnub kho tso mam tau mus. Lossis leej twg tsis nco qab saib ces lawv mus nrawm taw ces mus tsoo pob zeb ces uas qhov uas raug lawv uas lov tes lov taw rau lawv tuag thiab. Ces lawv npau taws heev ces lawv cia li muab pob zeb ntawd rov mus rau ntawm ib tug me nyuam tej kab li nrad li no ntag lauj yom. Ces yog lawv koj hla tib plhaw xwb tsis tau thiab no ces lawv muab lub pob zeb coj mus tso hauv plawv no ces kom neeg hla mus ib xis ces tsuj mus tsuj los kom lub pob zeb qias qias neeg li lawm tsis muaj nuj nqis dab tsi li. Ces ib hnub muaj ib chim nws los txog rau ntawm qhov chaw ntawd ces lawv tias, Ob, peb tsis mus lawm, peb nyob qhov chaw ntawm no vim tias txoj kev loj no nyob ntawm no, muaj ib tug dej nyob ntawd thiab ces lawv ua lub tsev rau qhov ntawd. Ces lawv ua lub tsev no ces lawv pom tau hais tias lub pob zeb ntawd lawv tsuj mus tsuj los li ntawd ces lub pob zeb yeej zoo nkauj tsawv thiab ces lawv cia li muab lub pob zeb rov los rau kiag ntawm uas lawv tawm rooj ua ib qho uas walk through lawv lub tsev no yom, tsuj mus tsuj los rau lawv lub tsev thiaj zoo nkauj. Ces pom ntawd ces tsuj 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 los tsis muaj nuj nqis lawm. Ces ua thaum uas cov me nyuam loj ces ib tug tub nws mus kawm ntawv nram zos txiav yam uas kuaj pob zeb, kuaj av, kuaj nyom, txhua xav txhua yam li ntawd na, ces nws cov special rau qhov ntawd. Ces uas nws rov qab mus txog lub vaj lub tsev ntawd ces nws pom lub pob zeb uas lawv muab dov mus rau qhov ntawd lawm, ua qhov taw rooj ntawd lawm. Ces nws saib saib pob zeb ntawd, qias qias neeg tab sis nws saib saib pob zeb ntawd ces nws txawm nqa ib tsab txaug thiab ib tsab uas tsauj na yom. Ces nws cia li mus txog lub pob zeb ntawd ces saib rau saib zoo zoo ces ib pliag txog txog cas nws pom tias lub pob zeb ntawd tseem ceeb kawg nkaus li. Muaj ib thoob kub loj tsis loj nyob rau pob zeb ntawd na, tib neeg tsis paub na. Ib thoob kub nyob rau lub pob zeb ntawd lawm, ua rau tsev neeg cia nplua nuj tuaj lawm. Qhov no qhov tias peb tsis pom tias lub pob zeb tseem ceeb ntawd yog a masterpiece nyob rau lub sij hawm ntawd. Tab sis uas lub sij hawm uas Tswv Yexus hais ntawd mas Tswv Yexus yog tus masterpiece, nws yog uas lub pob zeb uas lawv muaj rau kaum tsev. Ces kaum tsev yog tsis muaj lub pob zeb ntawd tuav ces tsev yeej vau na. Muaj lub pob zeb ntawd tuav no ces lub tsev thiaj nce tau, thiaj li sawv tau tuaj. Yog li no, hauv peb tuam tsev los tib yam nkaus muaj ib lub pob zeb thiab. Niaj hnub no peb saib nkaus tsis peb lub tuam tsev xwb na, tag nrho cov ntseeg Vajtswv hauv ib lub tuam tsev yeej muaj ib lub pob zeb khov li ntawd uas yog tus xib fwb. Peb muab nws pov rau nram qab tsis paub tsis khe nws li ntag, tsis saib tsis xyuas li, es peb xav tias tus xib hwb tsis tseem ceeb. Tiam sis yog tus tsis muaj tus xib hwb, ib lub church tsis yog ib lub church. Tsis tas li xwb, tsis muaj tus xib hwb, tsis muaj leej twg xav los koom peb lub church, lossis lub church uas ntseeg Vajtswv tsis muaj tus xib hwb, tsis los na. Es tus xib hwb yog lub pob zeb tseem ceeb, yog tsis muaj xib hwb lub tuam tsev sawv tsis tau. Nej saib cov uas tsis muaj xib hwb lawv yeej nyob tau mas, lawv loj hlob tsis tau, vim tias tsis muaj lub pob zeb tseem ceeb na. Nqe 43 nws hais li no hais tias, Yexus hais ntxiv hais tias, yog li ntawd kuv qhia rau nej hais tias, Vajtswv yuav tsis pub nej ua nws haiv neeg lawm, tiam sis nws yuav cia tej neeg uas lub neej phim qhov uas lawv yog Vajtswv haiv neeg los ua xwb. Qhov no nws qhia tau rau peb sawv daws hais tias, thaum lub sij hawm ntawd Tswv Yexus hais rau lawv hais tias, cov uas zoo li ntawd ces Vajtswv yuav tsis pub los ua nws haiv neeg lawm, es yuav pub rau pem leej lwm tus lawm xwb. Puag thaum ub Vajtswv yeej tau xaiv haiv neeg Yixalayees ntawd los ua Vajtswv haiv neeg, yog haiv neeg uas tau koob hmoov na yog. Es peb cov Gentile no mas peb yeej tsis muaj feem yuav ua los cuag tau Vajtswv li. Tiam sis thaum lub sij hawm uas lawv muab tus Tswv Vaj tus Tub coj mus tua kiag lawm, thaum ntawd lauj, yog lub sij hawm uas Vajtswv qheb kev lawm, es Vajtswv haiv neeg uas yam twb tsis muab Vajtswv tug rau Vajtswv, tseem txeeb Vajtswv tug thiab, es lawv tseem uas muab Vajtswv tus Tub tua kiag lawm thiab. Haiv neeg uas tau koob hmoov ntawd, haiv neeg twb tsis sib haum, yog li no Vajtswv thiaj li muab txoj koob hmoov ntawd ntws los rau peb haiv neeg Hmoob uas ib txwm nyob saum toj roob hauv pes khwv khwv, yeej tsis tau hnov Vajtswv txoj lus li. Tiam sis hnub twg peb hnov kiag Vajtswv txoj lus lawm, peb los ntseeg kiag Vajtswv lawm, tam sim no seb peb huam vam thiab peb vam meej npaum li cas lawm. Yog Vajtswv pluas koob hmoov pub rau peb, peb tau txais koob hmoov lawm. Tiam sis yog peb tsis txawj sib hlub, peb tsis txawj sib haum xeeb, ib hnub tom ntej no tej zaum peb Hmoob yuav tsis tau txoj koob hmoov ntawd lawm. Txoj koob hmoov ntawd Vajtswv yuav muab rau lwm haiv neeg ntxiv lawm. Peb Hmoob tau ib ntus lawm xwb. Yog peb muab Vajtswv tug rau Vajtswv, yog peb ua lub tshawj twg los peb muaj kev sib haum xeeb, Vajtswv tseem pub txoj koob hmoov rau peb. Tiam sis Vajtswv txoj lus hais rau hauv phau Vaj Lug Kub ntawm no hais tias, yog hais tias yog peb tsis sib haum na yog, ces thaum kawg na Vajtswv yuav muab txoj koob hmoov no rau lwm pawg lawm, rau lwm tus saib lawm. Yog li no tej koob hmoov yog peb tug, peb yuav tsum nco ntsoov tias yav tas los peb tau koob hmoov ntawm Vajtswv, tsis hais lub tshawj twg, qhov peb loj hlob los twb yog peb hwm Vajtswv. Es tej tshawj tej pom txog tias loj hlob tuaj muaj uas ua tawm tiam sis phav tawm tus member lawm xwb, vim tias qhov lawv ua haum Vajtswv siab. Es cov uas tshawj uas tsis tshua haum Vajtswv siab tas ntawd yeej tsis tshua loj hlob vim tias peb muab Vajtswv ua lub pob zeb pov nram qab lawm. Es qhov no yog tsis tseem ceeb thiab peb tsis muab Vajtswv tug rau Vajtswv, ces Vajtswv yuav muab tej koob hmoov no tshem. Es nco ntsoov tias peb tsis txhob ua li ntawd. Xyoo tshiab no tuaj lawm, nco ntsoov hais tias hnub Thanksgiving twb yuav tuaj txog. Peb nco ntsoov hais tias txhua tsav txhua yam hauv ntiaj teb ntawm no, cov air peb ua pa los cov uas cua peb ua pa ntawm no na, Vajtswv tsim huv tib si. Tej tsho koj hnav ntawm no yog Vajtswv muab, yog Vajtswv cov khoom tib si. Tej zaub mov txhua tsav txhua yam, everything belong to God. Es peb yeej tsis muaj tsis na, peb los qev xwb na. Peb los qev xwb es peb tseem nyeeg qees thiab no na. Es yog Vajtswv tug los peb tseem ua peb tug thiab, es peb tsis txhob ua li ntawd. Kuv paub tias peb yog qhov human nature yeej zoo li ntawd, peb yeej ua ib txwm uas ntshaw khoom. Tab sis nco ntsoov hais tias Vajtswv txoj lus yeej tau hais li no yog hais tias, yog Yam koj ntshaw nyob rau qhov twg ces koj lub siab yuav nyob qhov ntawd. Yog li no yog tias yam koj ntshaw ntiaj teb ntawm no es koj mus nyiag tas zog, koj mus ua tej yam zoo li ntawd tsis muab Vajtswv tus rau Vajtswv ces koj zov koj pawg thiab koj ua koj uas pob ntawd xwb no ces thaum Vajtswv los koj yuav zov koj pob hauv ntiaj teb ntawm no xwb. Tiam sis yog tias koj ua muab koj lub siab rau qhov uas nyob saum ntuj ceeb tsheej na, thaum lub sij hawm ntawd Vajtswv los na, koj yuav mus nyob rau qhov ntawd vim tias koj lub siab nyob qhov ntawd lawm, ces Vajtswv yuav pub rau koj txhua tsav txhua yam yog Vajtswv tug. Peb nco ntsoov hais tias txhua yam koj ua tau, koj yeej txiav koj tug mus rau Donald Trump lawm, nws yeej twm tug koj yeej txiav rau lawm, tiam sis Vajtswv tug koj tau txiav rau Vajtswv. Vajtswv yeej hais tias yam uas yog huab tais Xixas tug muab rau nws, yam uas kuv tug muab rau kuv. Yog li no peb nco ntsoov tso nyiaj rau lub tuam tsev pe hawm Vajtswv, tsis yog rau xib hwb noj na, tsis yog rau txwj laug noj, tiam sis them tej nuj nqes, tej nqe fais fab, tej rooj tog me nyob, txhua tsav txhua peb muaj ntawm no yog los ntawm cov nyiaj ntawd xwb. Yog tias peb tsis muaj cov nyiaj ntawd ces nco ntsoov hais tias peb twb tsis muaj chaw zaum, tsis muaj chaw nyob lawm, lawv muab peb cawm tawm lawm. Yog tias ua tej yam li ntawd tsis tias rau xib hwb xwb, tiam sis rau peb tus kheej, peb tso AC txias tau, lub caij no no peb tso ua heat es peb nyob tau li no los twb yog cov nyiaj ntawd xwb, tsis yog muab leej twg noj li, yog Vajtswv tug. Yog peb muab tso rau Vajtswv lawm, Vajtswv yuav foom koob hmoov rov qab rau peb, peb tau ntau tshaj qhov qub ntawd. Es xyoo tshiab tom ntej no, nco ntsoov hais tias Vajtswv twb foom koob hmoov rau peb ib xyoos lawm, peb nyob dhau lawm. Tab sis xyoo tshiab tom ntej no Vajtswv yuav foom koob hmoov ntau tshaj qhov no rau peb. Xyoo tom ntej no peb tseem muaj txoj kev sib hlub tshaj, lub tshawj ntawm no tseem yuav loj tshaj qhov qub thiab. Qhov no yog los peb ua haum Vajtswv siab thiab peb sib koom tes ua tsev dej num ces yuav loj hlob xwb. Yog kuv txoj lus hnub no kuv tsuas muab me rau peb no xwb, nco ntsoov hais tias yam uas yog Vajtswv tug peb tsis txhob nyiag, peb muab rau Vajtswv. Peb xav hais tias kuv nyiag pob zeb 1 dollar xwb, pob zeb yeej pom tau tias txiv loj yog neeg tub sab lawm. Yog kuv nyiag pob zeb 10 dollar, pob zeb twb xav ua plaub rau kuv lawm. Yog kuv nyiag pob zeb 20 dollar, pob zeb twb hu pum li ntes kuv los tau. Vim tias kuv nyiag lawm na yog, es peb tib neeg peb twb fiam tau li ntawd na. Tiam sis Vajtswv li peb nyiag thousand dollars, peb nyiag tau tsis ntau li lawm Vajtswv tias kav liam kav liam, es kuv pub lub sij hawm rau kom lawv ua lees lawv lub txim, pub lub sij hawm rau lawv kom lawv tias muaj hnub no no na, es hnub no no ces kom peb tso tau kev txhaum tseg. Es kom hnub no ces peb ua tso txhua yam uas yog peb tau ua los lawv yam tsis zoo lawm, peb muab qhov no tso tseg, es peb thiaj li cuag tau peb leej txiv Vajtswv. Yog li no kuv qhia no rau peb sawv daws xwb kom peb paub tias Vajtswv fiam tau li cas thiab yog peb nyiag Vajtswv, peb tib neeg los peb twb muaj txoj kev chim.